Oh, aphrangsi solangdo Karbi arat do-an aphan lapen KATV News kelang arat do-an aphan ningkan kimi lapen ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli men Harsing Ronghang. Non neli kedo lake Karbi People's Taralangso adonri athengno si dolo. Nelitum jasemet pet ang kahumri abangke lalo je non nangkeleji Saturday sengkan apharman ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje niphai 12 pen 19 an apharman ko-ansi non kekim kerang ketang ma, ko-ansi kisi kedang ketang ma, labangso nangkahumri aphansi kevang lasi nelitum labangso adonri arlo lut pen nanglitum aphan nangpaklang aphansi bor-i ponpo. Oh, nelitum along kopai keme KCS amaiphu alangli sitame dolo, si alangliphan sitame labangso Saturday sengkan apharman ithe thini klardak nangchepon nang. Tangte sir, nanglitum non nangkeleji apor ta jumik pilo, lasi nanglitum ko-ansi KCS ahin pen kachesik kedang ketang la Saturday sengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman? Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon aphan Karbi Jutang Asong Tiri Amei lapen Tiri Kam Amei ahin pen klar-et pen kepachun pon nangji aphan kesi kedang kekim kerang pen chenglok. Non an neli kethekdamlo abangke phan sari kuri soselo ketangtang. Non phan kep ne amui ketangte dolang. Labang la non nithom phli angbong tang-etji pusi neli abangke chinidam. Tangte sir, birta karjulong ateng mate angtan pen mate hong pen alohi sarpo atum vangji lasi komat alohi atumsi kevangji lapen konat pensi kevangji nangli klardak pen lake ATV News kelang arat aphan mane pachini thek. Sam to yo. Lahenlo penang phokep angdeng mate Sertalin karcho katalon Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut neli jongjong akamatha dam lapen kipu dam kangtung ke lahenlo. Karbi akhei aphan isi kethenei akopai pusi pudam nangkokji. Athe ilitum Bharat adet swadhin longlok pen ningkan 76 lo keplengtang. Bonta Karbi akhei mate Karbi Anglong along India President kahumri vangvepinlang. Seta penang abangke ilitum labangso Sertalin karcho katalon aphuthak nelitum Tiri Amei lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen kadokave chingvai chingsaisi Bharat adet a Rashtrapati mate a President Droupadi Murmu aphan nelitum chetongdamlo. Lapen alangli non nangkeleji Arkoi chiklo niphai 17 arni dak apor ni 12 apor dak Taralangso along nangpalepo. Lasi ilitum arong aje along Bharat adet a Rashtrapati kahumri kevang lake pirthe adang along Karbi akhei, Karbi ajutang jubat lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ta kengkam kechejor kechengdun kechenglo pusi neli abangke pudamji. Oh, choro sir, tangte sir la adunthu nangliphan arjupon thiklang, hala kengdongdang kedam, kemane kengdongdang kedam kachepat kekat chepat labangso tame world record selamji pu lasi labangso aphuthak nangli klardak pen pachini thate. Kengdongdam kedam lake kachepate pu abang kali kepaklang. Kepaklang. Seta pirthe along kengdongdang kedam aphai ke-ongnei. Laso kachepaklang ponji aphan nelitum Karbi Jutang Asong tame chesik chetang ponlo lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council Sports and Youth Welfare a-department pensi patir piponlo. Lasi lake non nangkeleji niphai Arkoi chiklo 11 arnisi labangke chengponpo, paklangponpo. Lake non amat nelitum adim kejong abangke Bokulia bypass kalite, Dokmoka bypass alongsi pedoponji. Athe bang 1500, bang 1500. Kadokave bang 1500 atum si hadak kepaklang nangji apot adim abang kenangsot thepik. Lasi hadak si nelitum adim jongponlo. Tangte sir, nangliphan apor chen solo, non ithe thelam, ithe theni lam arjupon thiklang. O, tangte sir, la Rong Aje talon bom apor ahut, mane inut banghini otlangno mate avi kave atum mane raki hor kangri kangkrang pen, mane dak kelang atum basik sak dodo, lasi lapuson amonit aphan kopi nanglitum pining ahin pen pining serdene sengkan aphan atum kangsai ponji mate kivi ponji? Labangke neli Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen ke-ongdung kadokave a-Karbi arat aphan kachiningri ke lahelo. Si Rong Aje esek klar-et pen kepachun. Lasi hadak si nelitum adim jongponlo. Tangte sir, nangliphan apor chen solo, non ithe thelam, ithe theni lam arjupon thiklang. O, tangte sir, la Rong Aje talon bom apor ahut, mane inut banghini otlangno mate avi kave atum mane raki hor kangri kangkrang pen, mane dak kelang atum basik sak dodo, lasi lapuson amonit aphan kopi nanglitum pining ahin pen pining serdene sengkan aphan atum kangsai ponji mate kivi ponji? Labangke neli Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen ke-ongdung kadokave a-Karbi arat aphan kachiningri ke lahelo. Si Rong Aje esek klar-et pen kepachun ponji aphan, ingsamjin pen kepachun ponji aphan, thangbak be laso a-ot kave nangchepaklangdun le aphan chiningrilo. Kangri kangkrang pen dak kadokave Karbi arat atum kepasiksak si detji aphan pen ningthe je ilitum adet along kethenei arpu kedo, Indian a-president si kevangji apot, labangso ahut abangke kadokave kethurmi ariso ejang atum ta angri isi angdon si ingsamjin pen nanglangdunpo lapen nangcherap nangchitudunpo pusi ningthe pen nangcherap chitudun aphan chiningrilo. Tangte sir, la ang helo vingving pen kevang atum do mate kai vangve vangve pin atum nave, lasi lason atum mane ke ajirpi pen vangpo, mane ke ajirpo pen vangpo, mane ke asomar pen vangpo, lapuson atum monit ke-ong amuluk, muluk ke-ong along ke mane ke chepangbodet atum do, mane ke ari song aphan ubup do, lasi lapuson atum aphan nanglitum kopuson melo mane varsai kepidunji, mane kopuson nanglitum kerapdunji ason atum ma? Lake lahenlo, Rong Aje ta thethan apot kachetong dopik. Seta labangso kadokave kepasiksak si detji aphan, mane asomar pen chekakdak, penang songbong chekakdak atum ado la Rong Aje along kachiri tong thekthe do, aningkanvang ta laso abang nangchetongbom. Si lahai kadokave atum aphan nelitum along adim a-center do kachehumriji aphan, la dak ase kethe pen nelitum kaiketa hangkongji. Komatsi asomar pen chekakdak ma, penang songbong chekakdak ma, jirpo angbong chekakdak ma, kachetongthuji aphan labangso pachiniji aphan abangke dak nelitum ase kethe pen dak publicity isi information center doji. Laso information center along humri damlo pulote labang akesung avedetji. Ana akejutsi neli nangliphan arju ingtung sir, mane nanglitum KCS ahin pen la ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman solangdo Karbi arat do-an aphan mate la KATV News kelang ro adam nanglitum ahin pen kopilo message kipi kangtung mate kopilo kepachini kangtung klardak pen? Lake lahenlo neli pu kangtung abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje kadokave chini pamelo, pini penap kali. Akehai Royinghi lapen alangli ri sangho atum kabor-i. 1974 aningkan. Halabangso ahut banghini bangthom si kepatirpi. Halaso ahut abangke rong ru kejui si kitin. Si ke-ongdung halabangso ove ahut kachetudunde do. Bonta akehai Royinghi, Lunse Timung, Jonasing Terang, Lawrence Teron pen chenglok. Alanglitum ari asangho atum angthun chimit mepin pen keklem kedam, Rong Aje katalon pachimit mepin pen Karbi arat abangke than kepachini. Lasi penang an abangke angthun chimit mepin pen Rong Aje nangkatalon ningkan phokep nangkechok lake labangso alam kali. Lasi labang lahelo, isi Karbi akhei ajutang ajubat apindeng asumpot non kerengbom pulo tangte, pini Karbi Riso Nimso Rong Aje ajok pensi pini Karbi akhei atum ajutang ajubat apindeng sumpot ke apor ong pusi kenang rengbom. Laso alam abangke ahok lo. Jongsi halabangso ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje le nangtalonledet, ba amahang nangpathekthedet tangpo asonte, pini arni an abangke ilitum ajutang ajubat apindeng sumpot ke ingbu-etlo. O, puthot nanglitum aphan nangpaklang pon thungtung, mate pachini pon thungtung lake lalo. Jambili aphong non ladak Taralangso along kim rangbom, lasi alanglitum lapu alangli ke mistri lo, lasi mistri aphan arju pon nang, mane ko-ansi non kekim, labangso Jambili aphong kekim kerang ketang ma, mane non ne ko-ansi pensi ketangji ma. Nanglitum Jambili aphong abang kekim ketang pamelo ma? Ne tang pame melang non la ni phli bak te tangpo. Non la alek pini ne cholo. Alek dolang ke lapen asapso la klem nanglang lan cholo. Nangtum ni ko-an lo ke-en labangso Jambili aphong kekim aphan? Ini ke laso December last an abang ke chiklo jon pho lo kechok. Laso chiklo pen ke chiklo jon throk running bom, running bomlo. Nanglitum non kopi pisi non ketang pame, kopi pisi non keklem nanglang, kopi asan, kopi pi dolang? Non abang ke la Jambili aphong along mane alek vek nanglang lapen light, lapen ke la asapso la aklong along la re papu prai mane sapha nanglang lan cholo. Choro lo, alangli tame apor pidun thekpo, lasi don atum manghu nangnelo, prapjin pen tangpon-ikpo labangso Jambili aphong kaselam pamane kekim pon tame, lasi pu alangli thanlo non nithom niphli pulote lake lalo, festival aphrangsi tang-ikdetpo, lasi nangtum vang tame ladak tame nangji aphan alon dopikji. Lasi pachini thule thotlo, nangtum labangso Jambili aphong tangne telang mepikji, lasi nangtum nangji aphan lang tame la, tang daphrang pon non ni nithom vetlo pusi pu alangli mistri akehai pen nangpachini dun-iklo. O, kopai keme pen non nelitum adung kedo, Rengma Naga Cultural Society amaiphu sitame dolo, lasi alangliphan sitame labangso ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman alam aputhak mate alanglitum a-cultural alam aputhak me ithi thini arju pon-ikpo. তো আপনিখান এইটো ঘৰ বনাই আছে, তো কেতিয়াৰ পৰা বনাই আছে? Good morning, Karbi Anglong. First of all, I would like to welcome all the ethnic tribe and then the different tribe of the people who are situated here in the Karbi Anglong. I welcome you for this coming 50 years Karbi Anglong Karbi Youth Festival at Taralangso, which will be commenced from 12 to 18 of this month. So I welcome Karbi Anglong TV News for giving me this opportunity to speak here. We have constructed this house since December 26. And then this is called Renshe, where the men folks are staying together. And then this is one of the institutions of the Rengma Naga people. তো KATV News চোৱা লগা মানুহ খানে কি message দিব? I would like to welcome those who are witnessing the Karbi Anglong TV to please join this Karbi Youth Festival from 12. There will be a lot of dances and then singing competition, and the different ethnic tribe houses will be displayed, and then different dances will be played by irrespective tribes. Thank you so much. Don atum kepajutsi non neli kedo lake Hemphu Mukrang akang dolo, ladak sitame penang an sai klem atum do, komane ke pai kabu bom, komane ke pai bom atum dolo, pen komane ke cheng bom atum do, lasi nelitum amo kanghu ta mateng pulote non kadokave sengkan apharman isi kedang ketang lake phan sari kuri soselo, lasi non phan kep amui do cholo ketang ponpe, lasi la phan kep amui ke non limit ma si tang pondetpo, lasi kadokave surang do Karbi arat an sitame lapen atok anu Karbi arat an sitame labangso Saturday sengkan katalon ponji apharman ahut nelitum apor chi-en pen labangso tangsi pen alir acham nangpidunji, alir alon nangpidunji pusi nelitum KATV News ahin pen ta ning kikli pen chiningri pon padolo, lasi nelitum masi tongdun vek pusi nelitum ning kilo. Lasi nelitum aphan puthot chiningri pusi tholo athe pini ke Saturday sengkan nelitum arnisi pen sitame apor chi-en pen labangso katalon alon nangchetongdun pen ardi nangpidunji pen alir acham nangpidunji pusi ning kilo, lasi nelitum aphan pini labangso nangkahumri along nelitum lapusi nangpaklang pon thek-ikpo, chotpo lasi kadokave ta dome thakme, kardom.